الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьабсагӀаталда каникулал руго мадрасабазда. Цинги цӀиял росулел чагӀазе цӀализе ине рес бугелъул, гьеб цӀалиялъул, гӀилму цӀалиялъул цо дагьабго хиралъи бицизе бокьун буго дие. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Аллагьасе бокьанани цо чиясе лъикӀлъи гьабизе, ай хасаб кӀодолъи, хасаб лъикӀлъи Аллагьасе кьезе бокьанани, Аллагьас гьев чиясе диналда жаниб лъай бичӀчӀулилан абулеб буго аварагас. Бухариясги Муслимицаги цогидазги бицараб кьучӀаб хӀадисалда. Гьалдаса нилъеда бичӀчӀулеб жо щиб бугеб? Аварагасул нугӀлъиялъ, аварагас нугӀлъиги гьабун нилъеда бичӀчӀулеб буго. Аллагьас жиндие гӀилму кьурав чи, гьев чи вуго Аллагьас хас гьабун жиндие лъикӀлъи гьабизе бокьарав чи. Аварагасул гьеб нугӀлъи буго, хириял диналъул вацал. Хирияб хӀадисалда абулеб буго: «أفضل العبادة الفقه وأفضل الدين الورع». ГӀибадаталъул бищун хирияб жо гӀилму бугила. Диналда жаниб, масала, диналъулги бищун хирияб хӀарамлъиялдасан черх цӀунун хьвади бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Имам Муслимицаги, Абу Давудицаги, Тирмизиясги бицараб кьучӀаб хӀадисалда буго: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة». Цо чи, масала, рокъоса къватӀиве вахъанани, гӀилму тӀалаб гьабиялъул нияталда, гьев чиясе ТӀадегӀанав Аллагьас алжаналда унеб нух бигьа гьабулила. ХӀакъикъаталда гӀилмуялда хадур лъугьарал чагӀи руго, хириял диналъул вацал, алжаналъул нухда ругел чагӀи. Гьеб алжан цинги гьитӀинаб рукъ гуроха, гьеб алжаналъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ рицарал кьучӀал хӀадисазда буго, бищун гӀодогӀанав чиясе алжаналда кьолеб жо цо нухалъ кьолила Аллагьас гьесие дуниял гӀанасеб жо. Бищун гӀодогӀанав чиясеха, бищун гӀодогӀанав чиясе дуниял гӀанасеб жо кьолила. Хадубги абулила Аллагьас: «ТӀадеги цӀикӀкӀизабилищ дуейин?» абунха. ЦӀикӀкӀизабулаго, цӀикӀкӀизабулаго, щуго нухалъ тӀадеги цӀикӀкӀизабулила. Ай, бищун гӀодогӀанав чиясе Аллагьас алжаналда кьолеб жо буго 50 дуниял гӀанасеб жо. Гьанже хӀисаб гьабе, хириял диналъул вацал, гьитӀинаб ханлъиялъе гӀоло, гьитӀинаб, масала, хӀакимлъиялъе гӀоло, гьитӀинаб хъулухъалъе гӀоло, дагьаб гӀарцу гӀоло нилъ цоцазда чӀвала. Цинги дагьаб дуниялдаса кодоса унеб гьаб дуниялалъул пикрабазги, дуниялалъул ургъалицаги нилъ, масала, дин гьабизе толел гьечӀо, хириял диналъул вацал. Аварагасул чанго хӀадис буго, аварагас абулеб буго, ахираталда дандеккун дуниял гъоб ралъдалъ нилъеца рукӀенги чун, гьеб рукӀада, масала, хурхулеб лъел тӀиригӀанасеб гьитӀинаб бугила ахираталда дандеккун дуниял. Гъоб дуниялалда дандеккун ахират гьедигӀан кӀудияб бугеб мехалъ, ахираталъе гьабулеб захӀматги, ахираталъе цӀалеб, цинги бачулеб захӀмат нилъее гьелда рекъон букӀине ккелари, нилъ гӀакъилал гӀадамал ратананиха. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تعلموا العلم», нужеца гӀилму тӀалаб гьабейин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб гӀилму тӀалаб гьаби дица кӀудияб хӀадисалъул магӀна бицулеб буго. ГӀилму тӀалаб гьаби бугила Аллагьасукьа хӀинкъи. Гьеб тӀалаб гьаби бугила, масала, гӀибадат. Гьеб гӀилмуялъул бицен гьаби, гьеб кколила Аллагьасе гьабулеб тасбихӀ. ГӀилмуялъул цӀех-рех гьабун, гӀилмуялда хадур лъугьине, гьеб кколила Аллагьасул нухалда гьабулеб гъазават. Цогидасда гӀилму малъи садакъа бугила. МустахӀикъал чагӀазе гӀилму кьей, гьеб Аллагьасде нилъ гӀагар гьарулеб гӀамал бугила. ГӀилмуялъила хӀалал-хӀарамаб жо батӀа бахъулила. Алжаналъул агьлуялъул нух бихьизабулила гӀилмуялъ. ЦохӀого янгъизго вугев чиясул ракӀ гъезабулила гӀилмуялъ. Гъурбаталда чияр ракьалда вугев чиясе гӀилму гьудуллъун букӀунила. Цадахъ, масала, гъосие кумекалъе, гъосие ракӀ гъейлъе. ГӀилмуйила, масала, къварилъи ккананиги, ГӀатӀилъи ккананиги нилъеда нух бихьизабулеб жо бугила. Тушбабазде данде ярагъги бугила гӀилму. Диналъул вацазда гьоркьоб мун берцин гьавулеб жоги бугила гӀилму. Аллагьас гӀилмуялдалъун цо хасал чагӀи тӀадегӀан гьарулила, гьелцинги лъикӀлъиялъе церехъабилъун гьарулила Аллагьас. ЛъикӀлъиялъул церехъаби кколел руго, хириял диналъул вацал, гӀилму тӀалаб гьабурал чагӀи. Гьезул асаралги цӀехолила, гьезул цинги ишаздасан гӀадамаз мисалги босулила. Малаикзабазулгицин анищ букӀунила гьел, масала, гӀилму цӀаларал чагӀигун цадахъ гьалмагълъи гьабизе. Малаикзабаз жудурго куркьбаздалъун, масала, куркьбал рахулила гъол гӀилму тӀалаб гьабулел чагӀазда. Кинабниги гӀатӀкӀуяб букӀа, бакъвараб букӀа, кинабниги жоялъ Аллагьасдаги гьарулила гьел гӀалимзабазул: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца мунагьал чурейин», – абун Аллагьас гьарулила. ХӀатта ралъдал ччугӀбуцацин, гӀалхул жанаваразгицин, кинацаго Аллагьасда гьарулила гӀилму тӀалаб гьабулев чиясул мунагьал чурейин абун. ГӀилму бугила ракӀазул чӀаголъи, жагьиллъиялдасан, цинги жагьиллъиялъ чӀвараб ракӀ гӀилмуялъ чӀаго гьабулила, цинги бецӀлъиялда жаниб, масала, канлъиги бугила гӀилму, гӀилмуялдалъун лагъ, масала, тӀадегӀанал даражабазде вахунила дуниял ахираталда. ГӀилмуялда жаниб пикру гьабиги кӀал кквеялда бащалъулила. ГӀилму малъиги, масала, сардилъ вахъун гӀибадат гьабиялда бащалъулила. ГӀилмуялъул кумекалдалъун гӀараб гӀагарлъиялда гьоркьоб хурхен, вацлъи щулалъулила. ГӀилмуялдалъун хӀарам-хӀалалаб жо батӀа бахъизе лъалила, гӀамалалъулги цебехъан бугила гӀилму. ГӀилму гӀамал гьабизе кканани нилъеца, гӀилму цебе ккезе кколеб буго, хириял диналъул вацал. Сафван бину ГӀассалат абулев чи вачӀунев вуго аварагасда аскӀове: «Я Аллагьасул Расул, дун дудасан цо гӀилму тӀалаб гьабизе вачӀана», – абулеб буго асхӀабасха. Гьебмехалъ аварагас абулеха: «МархӀабан битӀалибил гӀилми». ЛъикӀ щварав гӀилму тӀалаб гьабулев чи. Гьагъадин аварагас цинги хӀурмат гьавулев чи кколев вуго гӀилму тӀалаб гьабулев чи. Балагье, хириял диналъул вацал. «МархӀабан битӀалибил гӀилми». ЛъикӀ щваравила гӀилму тӀалаб гьабулев чи. «Инна тӀалибал гӀилми тахӀуффугьул малаикату биажнихӀатигьа». ГӀилму тӀалаб гьабулев чиясда сверун, масала, малаикзабаз цинги сверун лъугьила гьесда аскӀор, зобалазде щвезегӀан гъов гӀилму тӀалаб гьабулев чиясда сверун чӀолила малаикзаби. ГьедигӀан, масала, гъос гьабулеб жоялдаса разилъунха. Аварагасул цоги хӀадисалда буго, рокъоса вахъун, масала, гӀилмуялъул цо баб тӀалаб гьабунани цо чияс, гьев чияс гьеб, масала, гъазаваталъулги гӀумраялдаги бащалъулел. Гъазаватгин гӀумраялда бащалъулеб буго. ХӀажалдаги бащалъулилан абун буго цоги хӀадисалда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Къиямасеб къоялъги хӀатта аварагзабазда хадусел шугьадазда цебе гӀилму тӀалаб гьабулел чагӀаца, гӀилму цӀаларал чагӀаца, гӀалимзабаз шафагӀат гьабулилан абулеб буго. Нилъер, масала, цо гӀагарлъиялда жаниб кӀудияб хъулухъалда цо чи вугонани, яги судья вугонани, прокурор вугонани, нилъер дуниялда кигӀанабха рахӀат букӀунеб, хириял диналъул вацал. Гьанже нилъер агьлуялъул, нилъер лъималазда жанив аварагзабазда хадусев нилъее шапагӀат гьабулев чи вугонани, гьеб жо кигӀанха нилъее, масала, нилъеца пикру гьабизе кколеб жо бугеб гьеб. Нилъеца нилъерго лъимал ритӀизе кӀвечӀонани, нилъеца чияр лъимал ритӀунги, масала, гьезие кумек гьабунги, нилъеца нилъерго къиямасеб къоялъги, масала, адвокатал рукӀине ккола нилъее, хириял диналъул вацал, нилъее шапагӀат гьабулел. Цинги гьел нилъеца ралагьизе ккола, гьелда тӀад хӀаракатги бахъизе ккола. Ахираталъул гӀилмуялъул, ахираталъул гӀумруялъул халалъиялъул бицунеб буго имам Гъазалиясха. Гъоб абадияб ахиратин абулаха нилъеца, пикру гьабичӀого абун тола гьеб, абадияб, цинги тӀаса ин гьечӀеб ахиратин абулаха. Амма цо жанире лъугьун, хӀакъикъаталда пикру гьабунани, имам Гъазалияс абулеб буго, алжаналъул агьлу алжаналдаги битӀун, журжахӀалъул агьлу журжахӀалдаги битӀун, гьебмехалъ цинги алжаналъул журжахӀалъул агьлуялда абунани, гьаб гӀазаб-гӀакъубаялда цӀадар рухӀунел нуж рукӀине руго гӀемераб заманалъ. КигӀан заманалъ? Масала, гьаб дуниял бугоха, земной шар абула гӀурус мацӀалда. Гьаб дуниялалдасан дуниялалде бачӀун цоги планетаялдасанха, масала, цо хӀинчӀ бачӀулеб буго гьаб дуниялалде. Гьаб дуниялалдасан гъолъ цинги хӀурул гьадин гьитӀинаб бералда бихьулараб гӀанасеб зарраги босун, гьеб хӀинчӀ унеб буго цоги планеталдаха, гьаниса хӀурул зарраги ун. 1000 гьоркьоб сонги биччан цӀидаса бачӀунеб буго гьебго хӀинчӀ. ГьедигӀанго хӀурул зарраги босун, нахъеги унеб буго гъоб, масала, щибаб 1000 соналдаса бачӀун ун, бачӀун ун гьаб дуниял цоги рахъалдехун босун лъугӀизегӀанха. ГьадигӀанаб заманаялъ нуж жужахӀалда гӀазаб-гӀакъубаялдаги рукӀине руго, ахирцинги нуж жужахӀалдасан эркенлъизеги ругин абунани, гьеб сагӀаталда жужахӀалъул агьлуялда гьеб гӀазабги гьеб жужахӀалъул цӀаги кӀочолила, рохиялъул кутакалъ, кин бугониги ахир жудой хвасарлъи бугелъулин абураб жоялъ. ХӀисаб гьабе, гьитӀинаб зарра щиб жо бугебха? 1000 соналдасан хӀинчӀ бачӀун, босун ун. 1000 соналдасан гьаб дуниялха бачун цоги бакӀалдехун щвезабулего хӀинчӀалъ. ГьадигӀанал, гьагъадигӀанал соназ, гьагъадаб халатаб гӀумруялъ нужее гӀазаб кьезе буго жужахӀалдайин абураб мехалъ, ахирги нуж жужахӀалдаса хвасарлъизе ругинги абураб мехалъ, гьеб мехалъ гьел чагӀазда жужахӀалъул цӀа кӀочонила. Рохиялъул кутакалъ. Гьебго жо алжаналъул агьлуялда абунани гьезие гъоб гъора алжаналдасан нахъе инехъин ругелъул гьеб. Алжаналдаса нахъе инехъин ругелъул, гьезда гъоб алжаналъул нигӀматги кӀочолила пашманлъиялъул кутакалъ. ХӀисаб гьабе, хириял диналъул вацал. Нилъеца, масала, гьеб ахират нилъеца рехун толеб куц. ТӀубараб къоялъги, къаси рогьизегӀанги, къаси рогьизегӀан бетӀер хӀалтӀизабула нилъеца. Радалиса къасилъизегӀан черх сваказабула дуниял гьабулаго. Цо гӀадат хӀисабалда цо фаризаб какги бала, тӀокӀаб жинца, масала, гьабизе кколеб фаризаяб щиб жо, лъазабизе кколеб жо щиб жо, агьлуялда малъизе кколеб щиб жо. Аллагьасул рокъоре, пикру гьабе, хириял диналъул вацал. Аллагьасул рокъоре гьаб машгиталъул цинги минареталдаса нилъеда чамго нухалъ ахӀулев рагӀула: «ХӀайя гӀалал фалахӀ», нуж талихӀ босизе рачӀайин абун. Гьеб буго Аллагьасул ахӀи. Гьеб гӀадамаца ахӀулел гуро, Аллагьас нилъ цо чи тӀамулев вуго, будун тӀамулев вуго, аварагасул амруялда рекъонлъидалха гъов чияс ахӀулеб. Гъосие ихтияр киса щвараб гъодин ахӀизе? Гъоб Аллагьас, аварагасулги, Аллагьасулги амру бугелъул. Аллагьас жиндирго рокъоре ахӀулел руго, масала, талихӀ босизе рачӀайин абун. Гьаб бакӀалда годекӀабахъги гӀодорги рукӀун, дуниялалъул хабарги цӀалкӀун, гъибат-бугьтанги гьабун, гьеб бакӀалда Аллагьасул рокъоре нилъ унел гьечӀо, хириял диналъул вацал. Гьаб бакӀалда, валлагьи, дица цо жо абила, гьаб бакӀалда, гьаб бакӀалда рачӀарал чагӀазул, дида кколаха, масала, 60-70 процент гьалбал ругин кколаха. Гьаб росдал чагӀи, масала, нужеца пикру гьабе, хириял диналъул вацал. Жакъа лъагӀалида жаниб, гӀумруялда жаниб гьабулеб гӀалимзабазул цо мажлис буго. ГӀемераб расходги гьабун, лъабго-ункъо сагӀаталъул нухдаса рикӀкӀадаса рачӀун руго гьаб бакӀалда гӀадамал. Гьаб бакӀалда ругел гӀадамазул гьагъабгощинаб захӀматги бачӀун, жудор гӀилмияб мажлисалда рачӀине таваккал гӀолел гьечӀо, масала, гьаб бакӀалда росдал жамагӀаталъул букӀа, цинги районалъул гӀадамазул букӀа. Нилъ нилъедаго, масала, нилъ нилъедаго ракӀ бухӀун гӀодизе ккараб хӀал буго, хириял диналъул вацал. Гьаб бакӀалда, валлагьи, клубалда Алла Пугачева абулей гьагъай гӀурусай артисткаха, дуниялдаго цӀар рагӀарай проститутка. Гьагъай гӀадан, масала, гьагъаб клубалда ячӀун йигин абун рагӀанани, валлагьи, гьаб росдал я бихьинал, я руччаби хутӀизе рукӀинчӀо, гьеб бакӀалда ине рукӀана. Гьаб аварагасул мажлисалда, гӀилмуялда, масала, ахӀараб мехалъ, рачӀунарел гӀадамал рукӀине ккананиха. Пикру гьабе, хириял диналъул вацал, гьеб мехалъги нилъеца жал цӀакъал чагӀила, жаллилаха, масала, абун, керен бухула, цинги ракӀбацӀцӀадал гӀадамалила, нилъееги кьечӀони Аллагьас алжан лъие кьолин абун, гьагъадин гаргадула нилъ гьеб мехалъги. Пикру гьабе, хириял диналъул вацал, нилъго гӀодизе ккараб хӀал буго, ургъе. Цинги гьаб хӀалалда рукӀун нилъей, масала, жакъа нилъеца абула, шайилаб гъол капурзаби Аллагьас лъикӀ хьихьун ругел. Шайила, масала, капурзабаз бусурбаби инжит гьарулел ругел. Шайила гъол бергьулел ругел. Гъозухъ шайила техника бугеб, гъозухъ шайила гӀарац бугеб, гъозухъ шайила къуват бугеб. Шайин абунани, гьелъие мустахӀикъал нилъ рукӀун. Гьеле гьединал нилъ рукӀиналъха, Аллагьасул гӀилмуялъулги къимат гьабичӀунани, Аллагьасул рукъалъулги къимат гьабичӀунани, гӀилмуялъул мажлисалдаги хьвадичӀунани, гьеб аварагасулго гӀемерал Къуръан-хӀадисго ахӀтӀолеб буго, хириял диналъул вацал. Дун лъалев чи дидахун гӀасилъараб мехалъ, дица дун лъаларев дир тушман тӀамизе вугила гьев чиясда тӀад. Жиндир заманалда ислам хӀалтӀизабураб мехалъ, бусурбабазул хӀукумат бечелъун букӀана. Гьанже, масала, цо чиясда ракӀалда кколаан, садакъа кьезе бокьараб бечедав чиясда ракӀалда кколаан, гьав пуланав чини мискинав ватилин абун ракӀалдаги ккун, гьев чиясда аскӀобги уна, масала, гӀарац цолаан гьев чияс, масала, садакъа хӀисабалда. Бугелъуб гӀарацги тун нахъе вахъун унаан мискинчи. Закат кьезе бакӀ букӀинчӀо, мискинчи ватуларо, масала, ислам цебе кьураб заманалда. Бокьараб Персия букӀа, Рим букӀа, бокьараб дуниялалдаго къуватал хӀукуматазде бокьараб условия диктовать гьабулеб букӀана исламияб хӀукуматалъ. ГьедигӀанаб къуваталги букӀана, гӀадлу битӀарабги букӀана цинги. Кинабниги жо буго, хириял диналъул вацал, нилъ гӀайибиял руго, нилъ гӀайибиял руго, нилъеца Аллагьасул нух тун буго. Гьеле гьелъ бугеб жо буго, хириял диналъул вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, кантӀизареги, нилъ, масала, гӀицӀа бусурбабиин абун цӀаралдалъунги чӀухӀун, Цо гӀадат хӀисабалда какги бан тӀубаларо, хириял диналъул вацал. Нилъеца гьитӀинаб къоялдаса нахъе лъималаздаги тарбия кьезе ккола, иман-ислам малъизе ккола. Руччабиги нилъер, масала, исламияб форма ретӀун берцинаб къагӀидалда хьвадизе ккола. Цинги Аллагьасул рокъорги нилъ камичӀого ине ккола, Аллагьги рехсезе ккола, бичулеб гӀаракъи хӀарамлъиги нилъеца тезе ккола. Гьебмехалъ Аллагьасул унго-унгоял гьудулзабилъун нилъ лъугьанани, нилъ, масала, дуниялалдаго бергьаралги рукӀине руго, дуниялалдаго талихӀ бугелги рукӀине руго, ахираталъулги, масала, «وللآخرة خير وأبقى» ин абулеб буго Аллагьас, ахиратги цинги дагьабги лъикӀабги бугила, абадиябги бугила ахиратин абулеб буго. КӀиябго рокъоб Аллагьас нилъее талихӀ кьезе буго, хириял диналъул вацал. КантӀизе заман щун буго, уже 10 хадуб, 16 сон буго ислам биччаралдаса хадуб. Жакъа жамагӀаталда рачӀунел чагӀазул къадар дагьлъун гурун цӀикӀкӀулеб гьечӀо. Цо чияс батула, пуланав чиги машгиталда хьвадулев вукӀун, жив гьев машгиталда унарила. Цо шайтӀаналъ гьабураб макру жин, масала, живго шайтӀаналъ кирщида васандизавулев вукӀинги лъаларого. Цо багьана батул живго Аллагьасул рокъове инже, жиндирго хӀаликалъиялъе азарго батӀи гӀузру рекъезабула. ГӀилму цӀалунгутӀиялъеги гӀузраби рекъезарула, Аллагьасул машгиталда унгутӀиялъеги цинги гӀузраби ралагьула, гьеле гьеб бугоха нилъер, хириял диналъул вацал. Нилъ гӀодизе кколеб хӀал буго. ТӀокӀаб жо гьечӀонани мукӀурлъеха щибав чи. Цинги Аллагьасда цере квералги ккун гьарде, гӀоде гьев чи. ТӀаса лъугьа, дун гӀайибияв вугин абун щибав чияс абизе цебего заман щун буго, хириял диналъул вацал. Аллагьас нилъ кантӀизарегиха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Диналъул вацал, гӀилмуялъул жо гьабсагӀаталда гьанже ритӀизе, лъимал ритӀиялъул хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀиги абизе бокьун буго дие. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من الدنيا وما فيها». Дудалъун цо чи, масала, исламалда хӀакъаб нухалда тӀувитӀи, аварагас абулеб буго, дуе дуниялалдасаги дуниялалда бугебщинаб жоялдасаги лъикӀаб бугин абулеб буго. Гьеб нужерго вас, масала, гӀилмияб нухда нужеца ккезавунани, вас ватичӀонани, гьудул ккезавунани, гьудуласул вас ккезавунаниги, гьеб бакӀалда цо чи тӀувитӀаравгӀан кири букӀунаро, хириял диналъул вацал. Гъов чи гӀалимчи вахъанани, азарго чи, анцӀазарго чи нухда тӀувитӀаравгӀан кири букӀуна. Гьебги буго, масала, цӀализе, масала, нужеца лъимал ритӀе. БатӀаго динияб идара нужее рехун батаниги, аварагасул хӀадис буго: «الحكمة ضالة المؤمن يغتنمها حيث ظفر بها». ХӀикмат, гӀилму, масала, муъминчиясул кодоса тӀагӀараб билараб жо бугила, киб щвананиги гъос гъолда тӀад квер лъезе кколила. Гьелцинги, масала, динияб идараялда ццин бахъун, динияб идараялъ рагьараб институталда нужеца лъимал ритӀичӀого тоге исламияб дин. Гъоба, масала, динияб идараялъул дарсал гурелъулха, гъоба буго гӀалимзабаз хъварал тӀахьал малъулел руго. Гьелда тӀадеги гьабсагӀаталда теология абун жо рагьун буго. Гьеб бакӀалда, масала, нужеца лъимал цӀализарунани динияб лъайги щола гьезие, цинги дунявияб, масала, диплом, документги щола хӀукуматалъул хӀалтӀудаги дора-гьанир хӀалтӀизе бегьулеб. ИчӀго класс лъугӀарал лъималги росизе хъин руго гъураха. Цинги гъозие, масала, 10, 11 класс лъугӀиялъул документал щолеб къагӀидалда вечерний школа дарсалги кьолел руго. Гьелцинги дин бокьаниги, дуниял бокьаниги, нужеца, дир хириял диналъул вацал, нужер лъимал гьеб бакӀалда ритӀе. Гьаб гӀилмияб нужеда хӀакъикъаталда лъалеб анани, гьабсагӀаталда нилъеда бихьулаха. Ва дунявияб цӀали гьабулаго нилъеца чан гьаб бакӀалдаги ватила, 10, 100-ниги чи ватила, жинца ришватги кьун, аза-азар долларалги кьун, жудор лъимал, масала, светский цӀалиялда цӀализе лъура, чанги ратулаха. Гьезда хадуб хвезабулеб расходги гьел цӀализе лъунищ гӀолев, гьелдаса хадубги кигӀан чӀахӀи-чӀахӀиял расходал гьарула. Гьалеха дица ракӀ-ракӀалъ абулебго, гьалла гьаб Аллагьасул рокъовги вукӀун. Гьагъаб динияб гӀилмуялъул хиралъи нужеда лъалеб букӀараб анани, валлагьи ва биллагьи, 100 000 доллар кьунги, нужеца лъимал гьеб бакӀалда ритӀичӀого толаро. 100 000 доллар балагьизе букӀан нужеца, гьечӀеб чиясги балагьизе букӀан. А жакъа хӀисаб гьабе, ришваталги кьун, хӀукуматалъул цӀалиялда нужеца гӀадамал лъолел руго, дов хӀукуматалъул цӀали какулев чи дун гуро. Масала, хӀажатаб бакӀалда, хӀажатаб къадаралъ тохтир вукӀизеги тӀадаб буго, цинги инженер вукӀизеги тӀадаб буго. Амма гъоб диналъул гӀилмуялдахун гъадигӀан, масала, бусурбабаца мугъ рехун бихьараб мехалъ абизе кколеб буго, хириял диналъул вацал. ЧӀобого гӀилмуги малъулеб, чӀобого, масала, обеспечениеги буго, гьеб бакӀалда лъимал ритӀичӀого, нужеца, масала, тезе кканани, гьеб жо дида бичӀчӀулеб гьечӀо, хириял диналъул вацал. Жакъа, масала, нилъеда гӀилму лъачӀунани, нужеда лъан букӀа, хириял диналъул вацал, нилъер бищун хирияб Аллагьасул калам буго Къуръан. Гьеб Къуръаналдалъунго нилъеда данде рагъ гьабулеб буго исламалъул тушбабаз. ГӀилму гьечӀонани нилъее хвасарлъи гьечӀо, хириял диналъул вацал. Исламги букӀунаро нилъер, ритӀе лъимал, ритӀе нужеца. БичӀчӀани, нужее дуниялалъеги талихӀ буго, ахираталъеги талихӀ буго, тӀаса унареб талихӀ буго, нужеца лъимал ритӀе. КӀиго лебалав чи вугонани, нахъе рехизе бакӀ тӀагӀарав гъовеги витӀун, лебалав гӀадин цинги вузазда лъечӀого, гӀаксалда гьабе. Гъоб нахъе рехизе гьанже гӀарцухъги цӀализе росулел ругелъул, гӀарцухъ дипломалги кьолел ругелъул, гъоб нахъе рехизе тохал гъоб гӀурус цӀалиялда лъе, гӀарц кьуралдаса нахъе диплом щолелъул хайзе. Амма лебалал васал, масала, гӀилмуялъул, гӀилму цӀалулеб бакӀалда ритӀе, хириял диналъул вацал. Гьанже теология рагьун буго, гъоб бацӀцӀадаб диналъул рекӀее гӀоларел чагӀазе дуниялалъулги кӀиябго жубарабги буго гъоба гӀилму. Гьеб бакӀалда ритӀичӀого тогеха, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, кантӀизареги, рорчӀизареги нилъ Аллагьас. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.